Assalamualaikum. Semakin parah bae kejahatan yang ado di Palembang. Nasib sial nimpo Yai Zakaria yang beumur 72 taun yang tinggal di Jalan Perindustrian 2, Lorong Serasi. Motor yang biaso dio pake untuk bejajo es krim dipaling wong. Kejadiannyo dewek waktu Yai Zakaria bejajo es krim di kawasan Sukabangun, Kecamatan Sukarame, Palembang. Dari cerito Yai Zakaria, waktu dio ado di kawasan Sukabangun, ado wong yang nak beli es krimnyo. Pas dio nganterke pesenan wong yang beli, ternyato sudem ado wong yang dari tadi ngincer motor Yai. Budak lanang itu ngambek kesempatan, pas Yai ninggalke motornyo sekitar 3 meter. Sadar motornyo digawak lari wong, Yai langsung beteriak maling, samo langsung ngejer pelaku, tapi sayangnyo pelaku la belari jauh. Es itu ya? Iya, nganter ke si pembeli. Iya, dia naik motor. Terus dia dari belakang langsung ngambil motor Bapak? Ngambil motor. Aku lupa cabut kuncinya. Jadi motor sama es-esnya itu diambilnya, Pak? Diambil semua. Diambilnya semua ya? Oke, terus sempat Bapak teriak? Teriak, itu, "Woi, balik, ngapa maling motor aku?" Betino yang belakang tu merik-merik pulo. Terus pelaku langsung tancap gas? Langsung tancap gas, dadah. Oh, sempat dadah sama Bapak dia? Iya, sempat dadah. Motor Yai Zakaria ini diembat oleh malingnyo samo kotak es krim yang biaso untuk bejajo es. Kurang ajarnyo lagi, waktu Yai ngejer maling motornyo, pelaku dadah-dadah samo Yai Zakaria. Gara-gara musibah ini, Yai Zakaria ngalami kerugian motor samo kotak es krim. Yai jugo laju jadi pengangguran, kareno cuma itu yang biso dilakuke Yai untuk nyari nafkah. Mardiansah, Pal TV. Ada motor-motor.